Iya, oh berarti kamu benar. Masuk mania nasida. Tapi mangihu mak si hamurao do si hasangapun. Wait, tunggu dulu. Tadi kan janji satu. Hanya si kolong niroha aja. Tigor, ngato hobi pilih hami. Ibu toho do si hamurao non natuna netra do. Ruas KBP Taman Mini anggiat semakin banyak jiwa yang dimenangkan. Posrohanami Tuhan, haroronami pe tu HKBP Taman Minion, imah songon dalan majalo pangurupion sianaka huriam dinalahuma bangun sada martanya kita. Dami ini debatana sumurung sian saluhut naroha imam ngaramuti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu, shalom di tasaluh namanginang. Ada rakso jinahaturpuk alau debiba na perjulu makobasi uriata KBP Taman Mini. Pasikopon di warta naung dibaen guarnami padita albiner hutauruk inata boru si tumorang dak dana di hamitulu naubalga nunga sarjana jalan ngakarejo sonari nomor 2 kuliah sonari di UPH nomor 3 masuk SMP mak sa tahunon 2 buru sada bawa. Hami makobasi di Huria HKBP Resort Sirau persiapan distrik Barus Raya. Adong dope di Almanak Tai di Baen distrik Tulpul alai alani kondisi gabi bergabung ma tu distrik Sia Sibulga. Jadi sian hutan adau du hamiro obason tumopot hita di son satu hona lau supasiko pami manon motivasi nami rotu sonah kamang akainang na diutus porusta marhite SK naung pinasaha na dihami 2 bulan nasalpu mangulah hami disi sebelum nahami di Tangerang jala ala huriat tadi saat lagi membangun dak boleh kosong baga negara jita HKBP Taman Minion yan baga nayale nangko palabuyan non dia ka partisipasi na boy sipas hato muna ima anggo hutanami tongdo sahobar dohot huria sirau atik biadok parsi PAP ya di soon guarni desai si PAP tapi bukan si BAB ya lebih keren si BAB sih ya. Si PAPA Kecamatan Sorkam Tapanuli Tengah Distrik 9 Sibolga. Sibolga ekornya deke ikan ya. Jalah bartusidon non tuk saya jamitawan izin hami lau pasahaton. Sikopna keluarga molo omaku borusi mamura debata raja. Ima guarni luar biasa. Ima sikop ni partinada di takamang kenang salinai horas madita hujahatan itu hatta obason di minggu Trinitatis hasi tulusadaon ni dibata ima natar surat di Galatia bidu 2 sian ayat 15 ro di ayat 20 hujahama tapai hutihutma di bagasan rohat taganup. Judulna manogu-nogu si pelebegu do apostel Paulus ditolopi dengan apostel hujahamasian ayat 15 halak jahudiyah dohami dada perdosa sian akaparbegu alayodo huboto hami sian haporsiao di Yesus Kristus sabingdo dapotan hapitoran jolma dada sian ulaon patik
Dibaheni nang hami gabe persea di Yesus Kristus i asa dipitori hami sian haporsiaon di Kristusi dada sian ulaon patik aidang dapotan hapitoron nasa namar daging anggo sian ulaon patik ai molo pardosa terdapat nang hami naing pitor marhite Kristus dagabe sita baidosa do Kristus disi dauma anggui ai hu pajongjong do diriku pangalau si molo hu pauli muse naung hulohai ai nunga mate au dipatik hinorhon nipatihi asa mangulu au di debata rapo Yesus Kristus do au tarsilang dada au be mangulu nungaing Kristus do mangulu di bagasanau ia mangulu piau na nungaing di bagasa daging mangulu marhite-hite haporsiaon di anak ni debata nama kaholongi jala nama ngaleho dirina humokop au dan hubolokon asini rohani debata ai out adong hati goran marhite-hite sian patihi magopo ma hamama teni Kristusi ima sahatna judul ni terpukta dipitori alani haporsiaon dibenarkan karena iman. Tarbarita do adong 5 doktrin na digoari sola reformasi na boydohota songon sada hataridaan songon ajaran na boy ta begi marhite-hite aka parjamita dohot aka panurat 5 doktrin dasar ima sola gracia dibenarkan karena anugerah. Na paduahon sola fide dibenarkan karena iman. Na patuluhon sola skriptura hanya Alkitab kebenaran sejati. 4 solus Kristus Yesus Kristus perantara Allah dengan manusia dan soli Deo Gloria. 5 ajaran doktrin reformasi na masa hati hai nabui songon sada sitiopon dia kahita nabui songon sada dasar ajaran poda alana di luaran gudang do nama ngajarhon akka poda alai onma songon sada nabui tatiop songon sada judul ni terpukta naking dibenarkan karena iman. Berikutnya, next. Buasa pala adong dibenarkan karena iman. Di parnguluata siganu pari, molo peau dung 20 tahun padita misalna. Dung pe sasahalak, dung leleng ibana gabe parhalado. Nunga leleng di punguan kor. Ama, ina, naposo remaja lansia, apapun itu saliling di portibio do pehita dan adong nasikop nobody perfect tidak ada nasikop tasadari dui hagaliot tadui alai sotong gabe menek rohata alani taputihi majo percakapan Tuhan Yesus dengan seorang pemuda di Matius 10:6, di Matius 10 sia 10:6 1:26. Didok Tuhan Yesus songonon, didok salak pemuda songonon. Rabi, behado caraku asa dapo tahu kehidupan yang kekal. Didok naposoon ma, ima songon sada suku-sukuna. Dia lusi Yesus ma, lakukanlah hukum Taurat. Edo ibana asian seteteku ngawulau ni 2 tahun tu piang hobo tu martangiang meme tahun bayana surakon sasadau Yesus ringgas dau sikola minggu merdek lah masih dau tiki Natal
juara duau ditiki marguru malua ipa jojori mana mak saluhut akahina ulina oido inna tuwaji susurupani di percakapan nasi daun songono meda kedan molo tohodon dang dilahoko patihi neh lama neh juallah seluruh hartamu bagilah kepada orang miskin asa dapotan kehidupan kekalho inna Tuhan Yesus udah Tuhan Yesus hata saunari oh no dang tolak pau dupi tapi sudah mengaku tadi diulahun sudah patikikan nah yang berengot tadi si hata naking dan ngadong nasikop nobody perfect sianido ojahata ya mangihu mamuse buasa barani hita madokon nobody perfect asa unang adong nama mitori dirina asa unang adong mandok au ngapadita 20 tahun au ngasih tua au ngasongonon disungguli kita benar karena dibenarkan amin kita benar karena dibenarkan tidak akan pernah kita benar di hadapan Tuhan dengan kebenaran manusia itu sendiri. Berikutnya, tapatu muse taringot tu Galatia tulu adong naking syair ni salak aparede didok asa gabe songon si parorot dopatihi membahen mananda hita tu Kristus asasian haporsioni dohita di pitori. Nah, taguarion ima kebenaran yang objektif, kebenaran otoritas Tuhan, bukan kebenaran subjektif. Subjektif adalah saya, kebenaran menurut saya, kebenaran menurut kelompok saya. Itu bukan kebenaran yang sejati. Kebenaran yang objektif adalah otoritas Tuhan. Sotung tadok songoni bah jadi bihado habe molo idok dang bahasa ni padi tahu-tahu ruda Galatia tulu 20 pak dodok di badesi asa gabe si parorot dopatihi bahasa Indonesia si parorot penuntun guiding mengarahkan sotung gabe madabu tu dokmani dongat taparari Jumat molonga diulahonon gabe songonom mak diulahonon gabe songonom mak matematika itu bu molonga ulahonon songonon mau itu rasional kita bukan transaksi nama ragaman toh udah kamanginang bukan transaksi molohu ulahonon dapo tau maon oh da utang itu bahasa sederhana Paulus molohu wae penadenggat tudung aku utakku dui molohu pinjam mepeng ni amang situ amar paung misalna 100.000 amang marpaung pinjam jawab yang mida 100.000 neng manuhor susunya nakok kuau niku marupani adiga bayaromu saminggu pi amang kasih majorham tangin aku manian dapuk meniasa minggu amang marpaung ngomma hepeki nahu pinjam nakingani. Konteksnya adalah dilean maksud tu molo hubayar utaki itu amang marpaung mahalu biakusi ale molo sehubayar utaki parutang luhok dausi adang toh paditai ipijam ipeku 100.000 ale dang dibayar berbuat baik adalah utang utang saya doi mulu urupi dong aku itu tahe naung merasa dua diurupi jauh ba au hurupi akadong aku
Molotohodo na gugu mangrupi mau tu nagale. Jala di dok mataipe idot tong. Molotohodo hita na pistar tajari madungatan na hurang pistar. Molotohodo hita na gugu tatugu-tugu madungatan na gali. Unang taboto dongata misalnya latihan kor ngataboto hurang malo. Hah otonion pitornit tarupani. La sorubi minggu depan. Dah itu, alai songonon duda alai naboru opong ni siya donang. Molo o songono do. Molo tertukun, ay oto maho. Ay garong doro ya lakon at pari bulutra. La bereng lang dorobi. Dah itu kan, manugunugu do tong dah. Si parorot do patihi. Ya, alai molo hudok ko songonon sotung tata hapor siya muna dah kamang dah. Suatung tata halahita kang dewasa mulai adok panura song mandok tidak satu agama pun yang membawa ke surga, tidak satu agama pun tidak terkecuali hita buasa idok songoni alai satabida suatung tata hapor siamuna berarti yang perlu hita maragama perlu do tidak agama kacau adanya agama agar tidak kacau untuk mendamaikan dan sada jaminan ya yang jaminan adalah Johannes 10:4 ahu dalani do asitongan dan adong nasahat tuamai anggo so marhite-hite ido sotung tata hapor syota sotung tadok songon diutanami si BAB ya molo not si BAB ya oke si BAB ya ai dang boy di badahon Kristen do AKBP. Engalili kamu Kristen inang boleh na isi Kristen ina do. Jia doamu tak Kristen kami AKBP doami ina. Ila pati mana ba label HKBP itu udah benar banget lah itu. Habis dia DT idok-idokan Kristen au habe hutodong. Ini do kan tangi do HKBP au habe hutodong. Iya, naneng do honot tadi son si parorot do pati agamai pe si parorot dui ya. Dang gabe sada jaminan 100%. Next. Kamang naneng berengot tadi son puasa diguari turpuk tahun dibenarkan karena iman ya dibenarkan dengan iman tengok maju isi du tehena targuar opuna persea Abraham Ishak dan Jakob ya melosian pajuun itu hatta dan adong dope bentuk agama pada saat Abraham dipanggil. Boy dohonota mulata telusuri sian silsilah Tuhan Yesus dong terjadi air bah silsilah ke-17 baru pemanggilan Abraham ya. Iman identik dohot panguluyon. Abraham keluar mahosian urus Karsdim kejadian 12. Dang songo-sonari dope adong Google Map, dari dong, lau joho misalnya Hubadung, atau ima Sherlock ya bro, nah, gitu ya, udah enak kan di Sherlock ya, lah ganggangi pe ngatabo, idok tuhata mulak, nak bukas mahos ya Nur Kasdim, dan idok ibana, tu dia, Jakarta do, Medan do, Hubadung go, Jakarta do, udah. Panguluyun itu luar biasa, siap komandan istilah sonari ya. Debatape bertanggung jawab do di pajuwon na. Gabe pasu-pasu ho bainokku, tuak kabangso. Binoparmu songo bintang di langit, songon pasir di topi ni tao. Namamu menjadi masyur, begitu ya. Alena perjolo panguluyunido. Loyalitas kepada Tuhan. Tadok kita na beriman alai si maralasa kita tu debata.
Iman yang samar-samar itu. Ya. Di doa guna Persia si Abraham. Ngai dia anak pemusi sahi dion. Beta tu Gunung Moria. Persembah oma itu bau dan ibana. Tega amat sih bos. Ngaliling itu diku di sisahi asing maju lagi dangin na ibana kan. Elak tiga mah ulang itu tapi ni busi-busuku nggak ada itu. Biar mana penurus dah nggak dongi. Ibuan ini ibuan anak no perupan di sisakon. Batong masong bapak anak kan like father like son deh itu. Songo nama tu anak nak. Ima taringot tu iman. Molotoho do hita nama persiaon ikon identik do pangoluyon. Loyalitas kepada Tuhan. Tidak ada alasan anom mai, sugut mai, bulan depan mai. Ya, iman identik dohot loyalitas. Pengharapan, ya, pengharapan itu istilah sonari Tuhan tahu apa yang ku mau. Amin. Itu tangga 1. Tapi jangan langsung ke tangga 2 dulu ya. Loyalitas dulu. Seorang yang berpengharapan, pertama dia harus loyal kepada Tuhan. Merpangau loion nasi tong ya. Tangga kedua adalah Tuhan tahu yang ku mau. Boleh diulang amanginang? Tuhan tahu yang ku mau. Ya iyalah. Kita panggil dia Bapa kan. Tado ibana ali amang moleatema disudi pasu-pasum dohotak kana asing. Moloau Bapa hulowoto doa halo moronihonya kokku. Percuma doa hudok Bapa tidak peka dengan kebutuhan anak. Bapak nabagua mau songoni muludak kuat tusi kebutuhannya anak kokku. Di batape songoni do. Molo pedok tu si Abraham buan si Isahi tu Moria leo tu au tu persepakon ya siap komandan. Alai ibu tu di batado ahadi lormon de rohani si Abraham horbo tunggal kambing tumbang tunggal naboy dohono ta imalean. Unang lalu tangamu tu anak mi didok di bata tu ibana. Nah, dibenarkan karena iman. Tangga-tangganya seorang yang sudah di level iman yang matang, berpengharapan tentu akan berbuah kasih. 1 Korintus 13 ayat 13. Next. Nabi beringot tadi son. Barita mardonga poda. Yap. Adong ma menang palilik kuate. Sada keluarga, katakan ini keluarga Tigor Samosir. Adong marga Samosir son. Emai. Kedatangan tamu. Tak dikidang kadang dope bel nak mulai sonarnya dong bel dipencet bel kan gitu ya. Keluarga Tigor ini suami istri dan anak 1. Keluarga anak si Tigor 1 anak. Tigor bereng maju tupitui heran dong tamu inna rupani olo inna. Jadi idok si Tigor omma tu tamu sada si hamuna tulu hami oda tamu muna neng rohami tu bagas menon inna tamu na parjolo guarhu si hamoraon tamu na paduahon si hasangapon tamu na patoluhon si holong ni roha hamoraon hasangapon holong ni roha tuluha hamoraon hasangapon holong ni roha boleh tahu ulang hasangapon holong ni roha. Jadi idok tamuan agak unik. Pilih masya kami na tulu isa dal moni rohamuna neng masuk kami tu bagas mon inna. Bah asing tamu na tuluan. Ido ikut pilih tamu do.
Mula meniasiti gorot tu bapak na dotok mana? Oma, bapak. Adong tamu na unik di satu lu halak. Janggu na belge-belga na gajang-gajangan. Botar sudi tuluk na. Ina. Isi, pada kubo to. Na parjolo na siya moraon. Na paduaho siya sangapon. Na patuluhan si Holong ni Roha. Ido to tamon. Bilima isi do. Pamasukon mo tu jabon. Ito romat penginong nada. Kekayaan lah pa. Kanodo. Asa adok ku bereng kalung ni natan ni siado ng atpari. Baga kia da berlian na kabutimon. Marhilo-kilong sa 70 kilometerin na. Ya wajarlah. Ya ibu-ibu sekarang ya. Passion perlu juga kali ya. Nah. Ini udah enggak, ini nih bajunya, tasnya segala macam. Ya dominan ke ibu-ibu sih ya, maaf Pak Kainang ya. Ya, ada nggak tahu nak kan? Jadi bapak naon ho? Si olak kamar ini do. Masih ada gurak kepengmu. Dan tahu si hasang apa nih masuk. Asa usah ngabi pada bayi di RTO, nangko pala di kecamatan on. Nangko pala di provinsion. Baina amat tahun natong. Jadi terdiseka amat anaknya masih tigori. Ay hamuna dua memang. Dang merna saya di hamuna. Iko beha murata, iko beha sangata. Sa Indonesia di tada dohoma. Ala ni Facebook oda ba? Ala ni TikTok on. Ho be bapak tada doho. Unang seorang sangap penaroham. Sangap di Banua Gijang malului. Nga saya be sangap di Tanoon. Inna. Si tiga rupiah terasing rupa nih. Jadi dung diskusi nasida. Roma si tiga ridok mah. Nunga be. Nga mamora behita. Nga sangak behita. Nasodong ijabuon. Holang si holong ni roha nama. Ala anak. Oma ganupari arisan. Ganupari husan. Ganipari perpunguan ni opung sahak tu Tangerang pedohot inna kan hari Sabtu merpesta hari Minggu arisan holang iba maiso bapak besok ngoni urusan na laut tu luar kota tu luar negeri na asing nangadong beholong itu ni jabuon si holong i mataju masih berengan mau makna do bapak nak toy mak anggo salion si holong ni rohai majo si tigoro majo taulu inna mula mania si tigoro tu tamui bapak-bapak ini merupani udah diskusi pun kami sama mamaku sama bapakku kayak disadut kan kata bapakku sama mamaku yang nomor 3 aja masuk ke rumah. Oh iya, oh berarti kamu benar masuk mania nasida tapi mangihu mak si hamurao do si hasangapun wait tunggu dulu tadi kan janji satu hanya si holong niroha aja tigor ngatoho be pilih hammi ibu toho do si hamorao non natuna netra doon jedang mamereng on si hasang apa no pidatuna netra do ikunao do manuguna dua on jadi do anggo itu doho nakik si hamoraon anggo pelujaan namaho ikunao do manuguna dua on Jembole lokso masuk si hamoraunon doho si hasang aponope doho doi atong sangoni masuk mahamu masuk manasida marulupuluk manasida tabo tu lapatan diceritakan akamang aken ngupat orang dobe hamoraon tanpa holongon is blind is buta ya molo somar holong ni roha pehita molo sanga pehita buta do tu dia bebeno ta sanga pono dang itu ya intina polin ma di bagasan holong ni roha ayo daba masih urupan molo tadok naking ido tona nitu hatta tu hita ido naboy berengot ta songon sada tanggung jawab tak hamoraon tanpa holong niroha adalah buta, hasangapon tanpa holong niroha juga buta.
tayahima holong napolin asa asini rohani di batado napa tahun hita di bagasan saluhut naik. Song buku detasian 467 asini roham hupuji. Boleh ditambah dulu? Toriho kami alani hapor siaun nami songon pamitoronmu tu si Abraham, Ishak dohot Jakob. Pamitorionmu identik dohot panguloyon nami marpos ni roha marholong ni roha. Huboto kami dituduh kami dipitoriho kami Tuhan. Sian asini roham songon ede parpudi ingananmu rohanami to dimimangguhi pake dohot ngulu nami gabe ula-ulam na met-met ditongani huria ditongani keluarga nang nahumaliak kami ramotima saluhut pakobasion amanami padita parhalado sudi manogu-nogu ruas muhakabipe taman mini anggiat semakin banyak jiwa yang dimenangkan. Pos rohanami Tuhan, haroronami pe tu HKBP Taman Minion, imah songon dalan majalo pangurupion sianaka huriam dinalahu mabangun sada bagas joro di HKBP Sirau inganan pakobasionina posom. Pos rohanami huria mangurupi huria pos rohanami ahna boy tarbahena kamanami nanami non dalam pangurupion ima songot dalan mengaradoti patikmu hami masih lianan di bagasan las niroha jala pos rohanami Tuhan hatamidu gabe ojahan di partodion nami mangi ahingolu partodion nami partohap hami di harajaon naung di paradem di ganup akana porsiadio di bagasa Yesus Kristus martanya kami tu adopanmu amin. Amanginang mangido mahami saltik nai songon sada misinami obason ima songon majalo pangurupion oma huria HKBP Resort Sirau majalo tiki majohamia kamang akainang coba multimedia ada tampak samping maun di sakapi haminian mabai menara di son molo na di samping nomuse dan adong dope jet delanion daun pintu juga belum ada molo andion oma ruang tengah na akama ngakainang butuh pelapon butuh elektrik dohot aka nabui songon pasikopen bangunani jala oma kondisina dalam proses dope untuk pasikopon saluhutna haroronami anggiat
marhite dia ka solidaritas di tasalu na kamenang oma tampilan naing masuk tu konsistori konsistorina songonoma jala tong dopedang adong daun pintuna melomar sermok kami songonima menikmati AC alam oma alaman ni gereja molosau di patulus Tuhanyan di komblok doh di pagar jala sayudo doi melodok tamuta ikon sikop do satabi kamar mandi ala obasi tiki mangkrak pembangunanna jadi besongoni mak kondisina anggiat manian di harorana medisona kamanga kainang boita dalam masyurupan oma kondisi terupdate anggo gambar asli nion marmenara doon boy dohonon 50% dope boy dengan boy nan tatoruson tuaka partikian nama ngihut jadi songot dalan pangurupya munak kamanga kenang izin mahami di parade hamido kubo kami do karipik hasibulga kubo kami do karipik hasibulga nungadong rade dison perpanjangan itu hatama hita salu nak kamanginang untuk saya no parminggota asabu inian tabuan oleh-oleh tatu jawate ati biharo hita mararisa kita jabu bedo cemil-cemilata aka dong anama bedo on sambil minum tua segala samang las boy mengalang karupuk hasibulgai dia ka ari sape do watakapahopo ini masih segar kok ya harga ongkos kirimna ala do kami sasibulga asima coro hamuna ubek kami mah namotina 100.000 sabukus nung ngadong be di dung sahit ano keluar sanggarejaon imajo songadalan pangurupi umna kamanga kenang di bagasar lasnya Roma hita manupahi huria ni tuhata oras madita.